Helo, siomai, croeso nôl i'r sianel. Felly, ydych chi gyd di bod yn mwynhau y chwe gwlad? I fi wedi yn sicr. A fi'n siŵr allan ni gyd gytuno fod y gystadleuaeth di bod bach yn wahanol y flwyddyn yma wrth ystyried bod na ddim cefnogwyr yn y stadiwm. Ond mae dal di bod yn hwyl i wylio. Felly, fi'n clywed chi'n gofyn, beth sy wedi digwydd hyd yn hyn? A beth sy'n mynd i digwydd nesaf. Os chi eisiau gwybod beth i fi'n meddwl, aroswch i wylio'r fideo yma. Os chi ddim moyn clywed beth sydd â fi ddweud, wel, chi'n wrong. Chi'n colli mas. Dwi am trio wneud hwn mor gloi a fi gallu, felly, coni off. Daeth y gemau agoriadol a sioc i ni gyd wrth i ni weld yr Alban yn meiddi Lloegr, Ffrainc yn curo'r Eidal ac wrth gwrs Cymru yn meiddi Iwerddon mewn gêm agos iawn. Gêm lle gethon ni bach o help gan Garden Coch. Wedyn, oedd y gemau nesaf yr un mor ddiddorol ar rownd gynta. Gyda Lloegr yn chwalu'r Eidal, Ffrainc yn ennill ei ail gêm yn olynol yn erbyn Iwerddon, a Chymru'n curo'r Alban i wneud hi'n ddau fuddugoliaeth allan o ddau. Gêm arall lle falle nath Garden Coch helpu ni eto. Ond wedyn, y rownd nesaf oedd y gore i ni hyd yn hyn fel Cymru. Achos, dyma rownd wnaethon ni meiddi Lloegr. Owen Farrell a'r criw yn grac iawn ar ôl y gêm. Dwi'n gwybod pam. Ac o ganlyniad i'r fuddugoliaeth yna yn erbyn Lloegr, wnaethon ni cipio'r goron drifflyg. Llwyddodd Iwerddon o'r diwedd i ennill gêm gyntaf nhw o'r gystadleuaeth yn erbyn yr Eidal. A chafodd gêm Ffrainc yn erbyn yr Alban ei ohirio am resymau Covid-aidd. Wedyn, fe nath Cymru curo'r Eidal er mwyn cadw gobeithion y gamp lawn yn fyw. A gaethon ni bach o help o Eddie Jones a Lloegr wrth i nhw guro Ffrainc a wneud yn siŵr mae dim ond Cymru sy'n gallu ennill y gamp lawn erbyn hyn. A wedyn, yn olaf, llwyddodd Iwerddon i guro'r Alban yn y munudau ola ar ddydd Sul. Felly, dyna fi wedi clirio fyny, falle, rhai o'r prif digwyddiadau sydd wedi digwydd yn y chwe gwlad hyd yn hyn. Ond nawr, ni'n gorfod edrych ymlaen i wythnos nesaf, gan fod gyda ni y cyfle i ennill y gamp lawn, yn erbyn Ffrainc. Os yw chwaraewyr Cymru yn gwylio hwn, ddim yn meddwl byddwch chi, ond Wayne Pivac, gwranda fan hyn, mae rhaid i ni ennill y gêm yna. Misio ni i'n un siŵr bod ni ddim yn colli hwn. Ni fydd yn ennill y gamp lawn. Mae yna ddigon i ddod yn y chwe gwlad yn y gêm nesaf, ond achos bod fi wedi bod yn mwynhau y chwe gwlad, a dwi'n siŵr bod chi wedi hefyd yn eistedd yn eich living rooms gyda daffodil ar eich pen yn gwylio rygbi, a felly o'n i'n meddwl fyddwn ni just yn neud recap bach. Fi'n siŵr ein bod ni gyd yn gobeithio fydd Cymru yn ennill dydd Sadwrn er mwyn cael y gamp lawn. Dyna ni am y fideo heddi, un bach byr, just achos bod fi'n meddwl bod y rygbi yn really bwysig ar hyn o bryd. Wrth gwrs, cofiwch i danysgrifio i PopT er mwyn cadw up to date gyda beth sy'n digwydd ar y sianel. Hefyd, newch yn siŵr eich bod chi'n gwasgu y botwn hoffi isod, a ie, gobeithio eich bod chi gyd am weddio os hyn am fuddugoliaeth i Gymru yn erbyn Ffrainc. Diolch yn fawr am wylio, a na'i weld chi yn y fideo nesaf. Ta-da!